Тыва чоннар ында төөгү шагдан онзагайлыг эвилелдиг чурттап чоруур тараа-быдаа ногаа аймаа элбек үнер, таан чараш байлак оран Каа-Хем кожуун. Хойлар хомус аялгазы, хоюг хову карылыраңда. «Эне Тывам» деп дамчыдылгавыстың база ээлчеглиг үндүрүлгези. Бис база ам Каа-Хем кожуунда аалдап чедип келдивис. Ынчангаш Каа-Хемниң арыг харынга эгелеп дээлгер че. Көк үйнүң, кара чалдың өгжези чок, таразы чок, өгжелиглер, таралыглар, өөренмекте дүжүмекте. Каа-Хем кожуунну тырттырып келгеш, Каа-Хемниң төвү Сарыг-Сеп суурда чедип келдивис. Ынчангаш Сарыг-Септиң болгаш ниити кожууннуң болза төп ном саңында келдивис, библиотекада. Ам кээривиске кончуг таптыг чырыдып каан ындыг карта бар, бүдүн Тываның ниити. Ынчангаш Каа-Хем кожуунувус бо Тывада болза ам ийи дугаар эң улуг кожуун болуп турар. Бир дугаары ам Тожу кожуун, кончуг тайга сыннарлыг. Оон ийи дугаары болза бо Каа-Хем кожуун бо болуп турар. Ам кызыгаарланып чыдары дег улуг девискээри Тожу-биле кызыгаарланып чыдар, Кызыл кожуун, Таңды, Тес-Хемниң бичии чери база кирип чыдар, Эрзин кожуун, Тере-Хөл, ам бо талазында Иркутск бар-ла болгай. Оон-даа Моол-даа бар чадавас. Чүл дээрге бо кончуг улуг девискээрниң 89 хуузу болза арга-арыг, тайга-сын болуп турар. Оон ам артканы каш хуузу ажыктар бар. Ол ажыктарда болза бо кезек суурлар мында тырлы берген. Ам бээр ам шупту арга-арыг чой баар. Ынчангаш ам бо кожуунну болза болдунары-биле тырттырар бис. Бо менден улуг салдыг кижилер база бо Эржей, Сизим дээш ындыг эрги чүдүлгелиг кижилер бар. Ол кижилерге база аалдап чедерин кызыдар бис. Дыл арай чоолуг эвес, ам ынчалза-даа чугаалажып көөр бис. Сарыг-Сеп сумузунуң ийи дугаар школазы, Салчак Калбак-Хоревич Тока аттыг школада база чедип келдивис. Мында ниити кожууннуң төөгүзүн айтырып, солун төөгүлерин айтырып база музейде база чедип келдивис. Мында музей ажыдып каан шагдан тура, ынчангаш бо кожууннуң болгаш-ла ниити бо музейниң, школаның төөгүзүн айтырары-биле бо ийи дугаар школаның, Салчак Калбак-Хоревич Тока аттыг школаның болза төөгү башкызы, бо музейниң болза удуртукчузу Лариса Бадаевнага база чедип келдивис. Экии. Экии. Чаа, ам Каа-Хем кожуунда келгеш, черле Каа-Хемниң төөгүзүн допчузу-биле айтырар дээш келдивис, угбай. Черле каш чылда тургустунгандан эгелээш, черле кымнар тургузуп турган дээн хевирлиг тайылбырлап бээрин диледивис. Бистиң ам Каа-Хем кожуун Тываның база бир чараш кожууннарының бирээзи. Тургустунган чылы болза ам төөгүде 1945 чылда тургустунган болуп турар. Колдуунда эң баштайгы чурттакчы чону база орус чон болуп турар. Элээн каш суурлардан тургустунган болуп турар. Кожуун 45 чылда дайын төнчүзүнде тургустунган чей. Ам ооң мурнунда? Ооң мурнунда ам Салчакский кожуун, салчактарның кылдыр адаттынып турган. База черле анаа тускай кожуун турган чей. Салчак кожуун кылдыр. Ийе, салчак кожуун. Ам чүгле Каа-Хем кылдыр 1945 чылдан эгелеп. санаттынып турар. Баштайгы сумулар ам кайы сумулар турган черле? Дараттың сөзүнде болза бижип турары-биле алырга, бо суур ынчан 1900 чылдар үезинде-ле тыптып келген. Аңаа Чолдак Степан дээр байга хөлечиктеп чораанын бижип турар. Именно бо суурнуң Дээрзиг аксынга, да? Дээрзиг аксынга, ийе. Но и Орус чон ам ниити ам кажан, кайы үеде кээп эгелээн турган деп аа? Орус чон ам база төөгүнү өөренип көөрге, 1900 чылдар үезинде кээпкен болур. 900 чылдар эгезинде-ле. 20 вектиң эгези болуп турар шей. 20 век эгезинде, ийе. Ада бүдүн Тывада болза 17 век деп турар. Бистиң историяда, Тыва төөгүзүнде Боло башкымның Маңнай-оол дарга-биле бижип каан Тыва төөгүзүнде бижип турары-биле алырга, 17 векте бүдүн Тывага ийи орус келген эң баштайгы деп турар. А Каа-Хем кожуунда азы ам төөгүден көрүп турарга, 1900 чылдар эгезинде келген болуп чор. Келгеш ам, ол келген орус чоннуң үндезилеп каан суурлары база бар-ла ындыг бе? Ынчангаш аттары, ийе, ынчаар артып каан. Бояровка, Медведевка, Данилов деп орус чурттап, Даниловка деп ындыг аттары баштайгы чурттакчыларның ады-биле. Ам ол эрги шажынныг ол старовер деп кижилеривистиң Старовер. База ханы эң эгезинде келген кижилер ол не? Ийе, ам бо анаа чаан төөгү-биле алыр болза, 17 векте Россияга хүрээниң эде тургузуушкуну болган. Ынчан ам чаа ёзуже тейлеп киирерге, дыка хөй орус чон болза, ону хүлээп албайн, эргии чүдүлгезинге артып кааш, бүдүн орус, бүдүн Россияже тарап, тарап. Ынчангаш бистиң болза ам бо эң бедик черлерде, кайгартып, бо Эржейде старовер деп чонувус чурттап турар, Сизим деп черде, Белбейде, ында үжеп бо кезек ырак тайга черлерде ам-даа чурттап чор. Ол эрги чүдүлгези-биле хевээр, ам амыдыралы тайга-таңдыдан ындыг-ла ыйнаан. Дыка хамаарылгалыг. Ам бо Каа-Хем кожууннуң база бир-ле эң билдингир кижилери дем чугаалажып эгелеп бар чыттывыс. Тываның төөгүзүнде ам база ындыг кол кижилерниң бирээзи Тока даргавыс Салчак Калбакхөрекович. Тока даргавыстың дугайында ам черле бо музейден школа база ооң ады-биле адаттынган болган соонда, черле бо даргавыстың дугайының төөгүзүн айтырайн, угбай. Салчак Калбакхөрекович Тока 1901 чылда Каа-Хем кожууннуң Мерген деп суурунга төрүттүнген деп бижип турар. Бо чурукта даргавыс төрээн Мергенниң хеминиң кыдыында болуп турар. Шуут 901 чылда. Ийе, 1901 чылда, декабрь 15-те төрүттүнген хүнү болуп турар. Ооң сөөлүнде бо Таңды кожууннуң Кызыл-Арыг школазының өөреникчилериниң биске белекке берген чуруктарындан алырга, Токаның авазы Тас Баштыг, оон угбазы Албанчы, оон соонда угбазы Каңгый, оон акылары Чомуктай биле Бежендей, бо Тока боду бичиизинде бо мындыг өг-бүлелиге, ам база төөгүден алыр болза, ядыы өг-бүлеге төрүттүнген деп бижип турар. Ийе, ол номунда база бижип турар. Ядыы ындыг өг-бүлеге төрүттүнген деп бижип турар. Оон онзагай че Тожудан көжүп келгештиң, Каа-Хем кожуунга бо мындыг чадырга чурттап турар дээр. Тос чадырга. Тос чадырга. Кыжын боорга, дириг амытаннар кежи-биле. А чылый бээрге, бо береста, тос чадыр-биле чылыглап. Тос чадырда деп эгези база бар-ла. Тос чадыр, ийе. Чүгле Тываның каш элээн хөй чылдар иштинде удуртукчузу эвес. Тока дарга, бис билир бис, улуг чогаалчы чораан. Ооң бижип каан ному, «Араттың сөзү» деп ному болза, дыка хөй чылдарда, дылдарда очулдурган. Бо бистиң музейде болза хакас дылда очулдурган ному бар. Бо. Оон ыңай бо, ийе, Москвага өөренип турганын девен чугааладым ол. Ооң сөөлүнде Тока дарга Ол өөренип турган чылдарында хөй-ле делегей чергелиг доо Кореяның доо ол кым ийик, оон доо янзы-бүрү, ийе, Кыдаттың, нация, ийе. Ам база ол чурттарның улуг президентилери-биле кады өөренип турган деп дыңнаан мен. Как раз бо моол дыка чоок эжи турган бо Элдеп Очур. Бо-дур бо чурукта. Ол оон улаштыр, оон дарга апаргаш, Тываны удуртуп эгелээштиң, бистиң ол чанывыста чон Монголияже үргүлчү баар турган. Ам база улустарның чугаазы-биле. Седенбал дарга-биле чуруу база бар. Ийе, Седенбал дарга-биле бо чуруу база бар. База чоннуң чугаазы, бистер ам чылдың-чылдың декабрь 15 үезинде бистиң школа эртем-шинчилел конференциязы эрттирер бис. Оон ынчангаш өөреникчилерниң ол эртем шинчилеп каан ажылдарындан көрүп турарга, Тока дарга коргунчуг бөдүүн кижи чораан. Ам чаа база ийи дугаар школага музейни көрүп, ол база ам тыва школа-ла болгай. Ам бир дугаар школаны ойуп эрте бээр эвес бис, мында ам хөй интернационалдыг школа-дыр, черле кандыг-даа язы-сөөктүг кижилер бар. Ынчангаш болза Сарыг-Септиң болза бир дугаар школазынга чедип келдивис. Мында ам ниитизи-биле кожуунда эң улуг школа, ам бир дугаар дээрге ындыг-ла ыйнаан, 700 ажыг өөреникчи бар деп ынчан дамчыдып турар. Ынчангаш ам бо школаның иштинде кирип келгенивис ол. Ам бо кирип кээривиске, школада болза ийи Совет Эвилелиниң маадырының чуруктары база бар. Ам бо школаны болза Юрий Алексеевич Гагарин, космонавт ужудукчувустуң ады-биле адаан болуп турар. Мооң чанында болза бо-ла школаның доозукчузу, база Совет Эвилелиниң маадыры, дайын киржикчизи Бухтуев Михаил Артемьевич бо маадырывыстың база мында самбыразын азып каан. Ынчангаш бо школада болза видео тырттырып турар, ындыг тырттырып өөренип турар ындыг класстар бар дидир. Ам ону сонуургап тур бис. Бистер ам боттарывыс бо дамчыдылгаларны тырттырып турар-даа болзувусса, бисте ындыг эртем чок, анаа ындыг, чүү дээр чүвел, анаа боттарывыс холдап-буттап турар бис. Ам бо ылап өөренип турар ажы-төл база бар-дыр. Ынчангаш база ынаар баар-дыр бис. Ынчангаш ол кружокту болза эрттирип турар башкызы Арзу Мамедович. Здравствуйте. Здравствуйте. Вот это что за кружок такой интересный? Это дополнительное образование, получается. Точка, медиацентр. Мы здесь с детьми занимаемся видео, фотографией. То есть, ну, как-то мировоззрение их, именно какая должна быть фотография, какое должно быть видео, как постановка кадра. Кроме того, что такие теоретические знания, да, мы им даём ещё те знания, чтобы они участвовали сами в этом. То есть это сценическая речь, это обязательно в первую очередь, чтобы хорошо. Актёрское мастерство, да, ну как, мы любители, ну как-никак стараемся. Мы все любители. Да, снимали очень много видео, видеосюжеты, вот, например, «Под одним небом» наш проект, который мы объездили всю республику. Далее мы внутри школы всегда каждому мероприятию стараемся подготовить такой интересный видеоматериал даже ко дню учителю, ко дню матери, ко дню отца, чтобы было это не просто вот заезжено, а что-то новое, интересное и, естественно, с юмором. Обязательно детей учу, что через позитив надо подходить ко всему. Снимали клип, снимали фильмы. Ну, вот у нас ещё будет один фильм весной, посвящённый сдаче ЕГЭ. Дети писали сами сценарий, я лишь редактировал, уже редактирую только. Раньше хоть им в основном я помогал, а теперь уже дети сами. То есть у них открывается творчество, они начинают сами писать стихи даже, создавать сценарии. У них идеи, вот прям, иногда бывает чересчур, конечно, детское видение такое, но что-то в этом есть всегда. Че, Сарыг-Септен улуг-ла ырак эвес, 5 хире минут халыттывыс бе, маа-дыр. Мерген-Хемниң кыдыында болза ындыг арбан бар. Бичии арбан артып калган. Ында болза көдээ культура бажыңын болза кылып каан Мергенниң. Ынчангаш бо база тускай ындыг культура одаа болуп турар. Ынчангаш мону айтырары-биле бо угбавыска келдивис, ол кымыл дээрге бо Каа-Хем кожууннуң библиотека системазының болза даргазы Людмила Дамбаевна. Че, бо ындыг бичии хайыы черде бо клуб черле канчап туттунган, угбай? Ам бис болза Каа-Хем кожууннуң төөгүлүг булуңунда чедип кээн турар бис. Мерген деп шаанда болза маңаа сүт-бараан фермазы турган, амгы үеде бо Мерген деп арбан артып каан. Бо черивистиң эң-не солун чүүлү чүл дээрге, бо арбанда болза улуг даргавыс Салчак Калбак-Хөрекович Токаның 1951 чылда «Араттың сөзү» деп номунуң бир дугаар номунга алган күрүне премиязынга бодунуң акша-көпээн бергештиң чонунга, чуртунга туттуруп каан мындыг, ол үеде болза даш мындыг клубту туттуруп каан болуп турар. Ол ам 51 чылда премиязын алган болза, бир ийи хире чыл болгаш туттунган клуб болуп турар. Бо клубувус амга чедир ажылдап турар. Клубувуста база ийи единица клуб ажылдакчызы болгаштың одакчызы ажылдап турар. Мында культурлуг хемчээлдер база болуп турар да? Болуп турар. Бо клуб ажылдакчылары мында Шагаа-даа эрттирер, күрүнениң байырлалдарын эрттирип турар, орус чоннуң-даа байырлалдарын эрттирип турар. Чайгы үеде уругларның ВДЦ-зи-даа мында чоруп турар, ажылдап турар. Шаңналынга бодунуң Бодунуң ол күрүне шаңналын алгаш, ол күрүне шаңналынга бодунуң акшазы-биле төрээн Мергенинге туттуруп каан клубу болуп турар. Ам клубтуң мурнунда мында. Ийе, ам мындыг солун чүүл бар аан, историяны алыр болза, Сибирьни алыр болза, мындыг болуушкун чүгле ийи болуп турар. Бирээзи бо Тывада Тока даргавыс бодунуң акшазынга клуб туттуруп каан, ийи дугаары болза билдингир совет чогаалчывыс Виктор Астафьев база Красноярский крайга бодунуң төрээн сууру Овсянка деп суурунда библиотека туттуруп каан болуп турар. Мындыг солун болуушкун дийин аан. Ийе, өске хоржок болган-дыр аа. Ам өске, ам историяны алырга, өске кандыг-даа регионнарда база бо мындыг чогаалчылар суурунга клуб болгаш библиотека тутпайн болуп турар. Бо ийи мындыг болуушкун болуп турар. Болуушкунга тураскаадып кылган хевирлиг бо мында клубтуң мурнунда. Ийе. Клубтуң мурнунда мындыг сквер тудуп каан болуп турар. База улуг даргавыстың улуг-улуг юбилейлеринге, 100 харлаанынга, 120 харлаанынга, 21 чылда даргавыстың 120 харлаан юбилейинге бо скверниң черин чаткан, брусчатка чаткан болуп турар. Ынчангаштың улаштыр ол кыдыында мындыг айтыкчылар, самбыралар кылып каан болуп турар. Баштай бичии турган, оон база улгаттырза, улгаттырза, мындыг скверге чедир улгаткаштың, бо мындыг база бир Тывавыстың чонувустуң, Каа-Хем чонунуң өөреникчилериниң, выпускниктерниң, өгленишкен аныяктарның келгештиң база мындыг тырттыржыр чери апарган бо мындыг чараш сквер болуп турар. Чайгы үеде база дыка чараш, долгандыр ногаан хүрээлел, бедик даглар, мындыг чараш чурумалдыг чер болуп турар. Каа-Хем кожууннуң бо Үзү-Бүрен, Даниловка, Кезек суурларның дужу, бо өске талазы Каа-Хемниң. Мында болза Теве-Мойну деп мындыг улуг хаялар болгаш көшке бадып келген мындыг черлер бар. Мында көшкениң бадып кээн чери база аразында хары ашталы берген, көрүп силер бе? Орук кылып турган улус аштап каан. Чүл дээрге бо черге шаандагы үеде дем сарыг-сепке улуг улустуң чугаалап турары-биле феодалдыг үе дүжүп турар өйде, харын ол бай-ядыы деп үе дүжүп турар үеде болза, маа улуг бо Кезек черниң улуг нояны Кезек өнчү хөреңгизин ам харын алдын-мөңгүн, та чүү ийик, тос тевеге чүдүрүп алгаш келген дээр. Маа ол Кезекке чүдүрүп алгаш келгеш, ынчангаш ам ол чоок-кавының аалдары, ядыы-түреңги улузу ынаар ам ол бай кижи барган черге база баарындан коргар турган хевирлиг чүве көрбээн. Маа келген соонда, ол хаяларга каяа ындыг улуг хорум турган чүве, ол хорум, хорум-даа дым, куй. Ол куйга суккаш, оон та канчапкан бир улуг дааш үнген деп турар, харын дем чугаалап турары-биле. Ол дааш үнген соонда ол куй-даа читкен, оон соонда ол тевелерниң чүгү-даа чок, оон ол тевелер чүгле чүък чок боттары ынаар катап аппар чыткан дээр. Ам оозун бодаарга, ол кончуг чаа үе кээрге, ол кончуг бо черниң нояны, улуг бай кижи ам өнчү-хөреңгизин бо ол куйда суккаш, ам улуг дааш үнген дээрге, та ам хөөп турган та бичии ынчаан чазылдып, та канчапкан, ам бодап турарга, бо-ла баткан көшкелерде болза ам черле бир-ле чүве суктунган хевирлиг деп ол кижилер ынчаан чугаалап турар ам. Ол байның, ноянның болза ам өнчү-хөреңгизи, алдын-мөңгүзү бо кезек черлерде ам бар чадавас ийин але. Чаа, Каа-Хемниң өрү болза ыңай-бээр кежип чоруп олур бис Дутка-биле. Ам доо ол ооң мурнунда Куңгуртугже ажып турган орук доо ол хемниң ындыг чартыы-биле чаңгыс чарыктап чоктап турган болуп турар ол кызаа. Ол хая баары-биле. Ам бис ынаар чоокшуладыр чеде бээр дээш, ам чаа тепкиленгеш, хөртүк киргеш, чадан чөргеш, катап мында кежип келдивис. Ам чүл дээрге, оон чаңгыс шанактыг аът эртер, оон соонда ынчаар ол кызаага ынчаар сүлгежип кээр. Элээн узун чер хевирлиг чүве дийин. Ол оон соонда ийи аът ынчаар каржып чедип кээрге, карыштынмас шанактыг аъттар. Ындыг үеде алыс угум ынаар Сүт-Хөл чурттуг Сталин Сарыг-оол деп турар ындыг мөге кижи чораан. Оон алызы барып, ынаар Куңгуртугга чурттап, мөчээн кижи дээр. Ол кижи моон ак бараан-сараан, ак чүве сөөрткен аъттыг шанактыг улус кээрге, ол кызаага манап турар кижи-дир. Ам ол ынчаар каржыр үе кээрге, кончуг мөге кижи ол улустуң шанаан, аъттыг шанаан ынчаар алгаш, көдүргеш, бирээзин чайлаткаш, бирээзин ынчаар карыштырып каар кижи-дир ийин але. Ол хире кончуг мөге кижи болуп турар чүве-дир ийин. Ол шанакты алгаш, кончуг ынаар Куңгуртуг ажып чыткан шанакты ынчаар карыштыр көдүрүп, ол улусту карыштырып каар. А ооң соонда салыгар дээр ийин але. Оон кээрде салыгар. Ооң соонда мынчан улгады берген ашак кижи турду-ла ыйнаан ол. Шак ынчаар болза, кончуг мөге кижи маа ол кызаага, узун кызаага оон-моон келген улустарны болза мынчаар аргыштырып чораан деп, бо мындыг дем чаа болза бир улуг кижи сактып чугаалап турар чүве аан. База бир солун төөгү. Ам улаштыр сизим, эржей дээш, салдыг кижилерже улаштыр-ла бай-дарыс ол. Чаа, Каа-Хем байның суурлары, Эржей, ам чаа Эржейже база чоп кире дүштүвүс, ам бо сизимде база чедип келген соң, мында база ам эрги чүдүлгениң кижилери ам-даа чурттавышаан хевээр, ам бо сизим Эржейде ханам черле чүгээртеп, элээн чаа амыдырал, цивилизация деп чугаалаар ийин але, ол чүве мына чүгээр чоокшулап турар. Ам шуут-ла цивилизациядан дезип, ынаар-ла шуут тайгада чурттап турар староверлер база бар, ол эрги чүдүлгениң кижилери. Ол кижилер болза черле свет чүү-даа чок, шаандакы хевээр чурттавышаан хевээр, улус-биле-даа ужурашпас. Ам бо Эржей сизимниң безин бо кижилери көңгүс ындыг тырттырып аар дээрге, көңгүс тырттырыксавас дээн хевирлиг, улуска көстүксевес. Ам-даа ындыг хевээр чүвези артып калган, ынчалза-даа ам ында бир-ийи кижи чугаалажып алган бис, оларның-биле ам чугааны кылып шенеп көөр. Канчаан чурттап турар, канчаан, төөгүзү кандыг дээн хевирлиг байдалдарны база тырттырып көөр бис. Здравствуйте. Бо мында келгеш, черле элээн ындыг эрги чүдүлгениң кижилери-биле ужуражып, оларның төөгүзүн айтырар дээш, база бо Сизим сумузунуң чурттакчызы Иван Николаевичке база ужуражып келдивис. Эки чурттап, бо Каа-Хем бажында эки чурттап чор силер бе? Как у Христа за пазухой, можно сказать. Кол кылып чоруур ажылдары кандыгыл, бо черниң, чүң-биле амыдырап чоруурул? Я в школе работаю старшим кочегаром. В основном с тайги тоже, да? С тайги мало, всё равно сейчас уже стали. Больше уже работают. Кто-то уезжает на самое... За Саяном? На вахты. По вахтам везде работают в основном. Много народу. Баштайгы келген бо Тываның болгаш бо ниити бо Каа-Хем бажынче черле баштайгы кижилер кайы хире үеде келген, оон канчалдыр бо мында чедип келгенин таныштырып. В Туве обосновались это мамины По маминой линии Морачёва. Морачёвка есть в Усть-Цилемском районе. Это вот есть обоснование, они тут по, это самое, по Каа-Хему они жили, там вверху обосновывались. Это вот уже ещё, как говорится, они до войны ещё сюда зашли. Они уже жили. Ну, в начале 900-х. Да, это в начале 900-х они сюда зашли. Но они сюда зашли с этого, с Дальнего Востока. А, сюда ыраакы Чөөн-Чүктен келгеш болза, бээр чедип келген. Ооң соонда Это уже прабабушка. Прабабушка ещё сюда заехали они. Дед Фёдор тогда был, ещё вот он на войну ходил. С войны пришёл, что воспаление было, он упокоился вот выше Катас там, по Каа-Хему, на Ченге. Моон аңгыда база доо ынаар тайгаже үне берген кижилер база эңдерик бе, силер? Ну, как, это пермяково мне. Ну, у них там, как говорится, уже государство. Там все элиты там пребывают. Там уже, как сказать, маленько больше народу, чем, как говорится, где-либо в тайге. Там тайга открытая, можно сказать, для всех. А бо ындыг өлүк эш, бушниини ындыг чүвени база кылып дужаап турар. Ам бо шагның үези-биле элээн сайзыралче база кирип турар шээй, ындыг бе? Уже нет. Товарищи китайцы уже всем снабжают. Гораздо дешевле. Ну, раньше было же, да? Раньше было, всё делали. Так у меня даже вон братья, они занимались этим. Даже сами шкуры выделывали, сами сапоги шили, вообще красивые, чёткие такие. Вот это же вопрос. Как вы боретесь вот с цивилизацией? Как сохраняете? Пытаемся, как говорится, я говорю, а хоть и, как говорится, купишь, вроде выбросишь, всё раскидашь, всё равно, а всё равно берёшь, всё равно покупаешь, что дети захотели, блин. Интернет же есть, да? Интернет, он бесплатный. Шуут өртек. Өртек чок интернет база. С ним бороться вообще сложно, с бесплатным это вообще капец. Ажы-төл шупту интернетче база кирип турар, все дети в интернете сидят, да? Все дети в интернет лезут, вообще сложно вообще. Чүгле бистиң бо суурларывыста безин шупту YouTube, доо TikTok, Instagram, каш черлерже кирип турар. Ажы-төлүвүстүң дылы безин, тыва дылывыс безин шуут нарын байдалда кээп турар. Ындыг ам бо Каа-Хем бажында болзун, эрги чүдүлгениң кижилерин база ол айыыл оюп эртпейн турар. Шуптузунга дээп болза, ол хомудап чугаалап тур шээй. Ынчангаш черле сайзырал шупту булуңнарны база эргип эгелей берген болуп турар ийин але. В чём разница старообрядчества и от христианства? Ну, там, как сказать, там тоже будут спасаемые. Если которые конкретно верят, конкретно уже не на показуху работают, не на джипах катаются которые, а который скромно живёт, скромно всеми делит, не гребёт на себя. Это везде оно по жизни было. Кто на себя гребёт, они же, оно не бывает, они опомнится, если человек перед смертью, можно сказать, и раздаст своё имение при жизни. Ну, есть венец. Но это, как в Писании сказано, легче, говорит, протащить вельбут. Вельбут — это канат, который тянутся. Вот, тянут. Вот через игольчатые уши его протянешь. Вот легче, говорит, его протянуть через эти ушки игольчатые, этот канат, чем богатому отказаться от богатства. Это в Писании сказано. Ну-ну-ну. А вот которые на джипах, это грешник, оказывается, да? Да. Вот в джипах всё, они уже, это, они за деньгами идут. Он просто не, он не это самое. У него не будет стремления никакого, ничего. Ынчангаш силерге каң кадыкты, аас-кежикти күзээр-дир мен. Как пойду я на быструю речку, Не получается так красиво. Сяду я да на крут бережок, посмотрю на родную сторонку, на зелёный приветный лужок. Посмотрю Бо кылып каан далганы база сметана, сметана кылып каан болгаш, далганы болза-даа чаагай болуп турар. Чок, шуут дендии-дир. Бистиң Тывавыстың кылып турар чүвезинден бичии-ле, бичии-ле ылгалы база бар-дыр, черле канчаарга-даа. Черле ам өске чоннуң чеми черле өскерли бээр, че өске. Бистиң ам үске чаа берип бер-ле бис, ам бо чүвениң үс база дыка чок. Чаагай-ла дендии-дир ам чааш. Спасибо вам за такие вкусные шанежки, пирожки. Адыр, мону ам камераны өжүрүп алгаш, элээн чигилептейн че. Чаагай черлерни чип-чип үнүп келгеш, Сизимниң ханы кезек черлерин көзүп турза, бо херим бүрүзү улуг огородтарлыг болгаш доолдуг, херим бүрүзүнде теплицалар бар, постуң болза ам кол-ла чиир, амыдырап чоруур чүвези огород, оон соонда черле инектерлиг база боор. Чогум ханы хөй инек тутпас хевирлиг улус-тур, ана бир бажыңда каш, үш, дөрт, беш, ол хире инек тудуп аар, ол хире ол саа бижеринге, сметана, хамык чүве кылып аарынга чедер хевирлиг теплицалар ол ам кажан тартынып эгелээр, чылыш дээрге-ле эгелей бээр хевирлиг. Каа-Хем кожууннуң бир база ындыг тускай суурларының бирээзи бо Авыйган, мээң чанымда. Мында болза ам шупту черле Тывада кижилер билир болуп чадавас. Авыйганда болза кадыы багай улусту эмнеп турар мындыг интернат бар. Психоневрологический интернат дээр, ынчалап орустаарга болза. Мында ам оон аңгыда ам бажыңнар ындыг-ла кончуг хөй-даа эвес бажың бар. Ол бажыңнар шупту болза бо черниң болза ажылчыннары, мында ам ажылчыннар аразында черле аштакчы таңныылдан эгелээш, бо шупту мында ажылдап турар кижилерниң бажыңнары доо мурнунда ол хөй эвес бажыңнар ол. Ынчангаш бо черниң тускай чүзү чүү дээрге, чоок-кавы, чүгле Тывадан эвес, чоок-кавы Хакасия, Красноярск дээш, бо чоок-кавы регионнардан безин кадыы багай кижилерни болза мында кээп эмнеп тудуп, мында чурттадып турар. Мында ам улуг кижилер чыдар болуп турар. Ынчалдыр ам ол ам чаа эртип келгенивис Даниловка дерзиг аксында ам назы четпес кадыы багай кижилер дээн хевирлиг. Чаш ам чамдык улус шала ындыг Авыйган-Увыйган дээш шала кыжыра аарак-даа чугаалаар. Мында ам кончуг улуг буянныг ажыл кылып турар, кадыы багай улус-ла ажылдап турар ындыг кижилерниң чурту болуп турар ийин Авыйган. Ильинка суурнуң фермазы. Черле бо СССР үезинде улуг фермалардан тура, черле амгы үеге дээр ажылдап турар, черле чаңгыс-ла ферма деп болур, черле оон өске черлерде катап-даа тургустунуп турар чадавас. Бо ферманы черле бо тус черниң кижилери черле когун үспейн, ол-ла хевээр 90 чылдарның берге үелеринде-даа моон амыдырап, бо суур улузу бо ферма-биле туттунчуп, моон амыдырап турган бис деп турар. Ынчангаш бо ам-даа чоокку чылдарда база кончуг септеп-селип, чаа ынчаан база чаартынган соонда ам-даа инектер, инек фермазы чоруп турар. Бо инектерниң черле ындыг тускай инектер болуп турар, черле породазы ындыг кончуг улуг, сүткүр инектер хевирлиг. Моюннарында биркаларны кедирип каан, ам бо доо талазында бызааларын үзүп каан, көрдүңер даан, ам ферма, бистер ам, мен суг болза миннип кээримге-ле, ханы шупту Тываның хамык фермалары дүжүп каан боор чүве, ынчангаш ферма деп чүве кандыг боорун-даа билбес мен, ынчангаш ферманың иштин база сонуургап көргем, чок, инектер кандыг черде турар эвес. Көрүп көөр-дүр. Че, хөй-ле ындыг суурга-даа чоруп турган үемде ферма, дүжүп каан фермаларның ана тудугларынче кирер дээдим, башка ындыг фермаже кирип көрбээн кижи мен бо. Фермада бо хевирлиг-дир. Инектерни азырап турар, чем берип турар черлери, ам шуут даштын долдурар, инектер кежээ кирип кээр. Оон соонда инектиң өдээн бээр үндүр иттер хевирлиг чүве-дир-ле. Үндүр иткеш, оон шупту бо дургаар бо буга ышкаш черге кээр, оон тыртып кааптар хевирлиг. Бистиң ам чеже ам мээң ажылдаам. Черле малчыннарның көңгүс свет-сават-даа чок. Ында кыштагларда инектер чүгле бот-боттары-ла чылынчып турар. Мында ам отопление бар, изиг-соок суглуг, квартира инектери деп боор ийин але. Кончуг эптиг байдалды тургузуп берген ферма инектеринде. Кедергей-ле чедир соок суг кээп турар. Чамдык кижилерден эки деп боор бе? Чаа, Каа-Хем кожуунну болдунары-биле тырттырып, Каа-Хемниң бажындан бээр чоктадывыс. Ынчангаш дараазында Тывавыстың бир чараш кожуунунга ужурашкыже, байырлыг, менди-чаагай.